Mancari karambia mudo. Cara mengambil kelapa muda. Tuh. Ado kan panyangek. Oh. Ada panyangek. Panyangek. Apo panyangek, labah? Oh, lebah. Ah, ini. Cara ngambil kelapa muda, ya. Kama kira-kira lantai? Itu beko, itu beko kan? Nyak lah, Cak. Awas panyangek tu, jatuh lah dulu. Ada panyangek. Masuak anu lah beko tu mah. Masuak ah. Nasional. Itu tu. Oh. Karambia mudo. Cara manjatnya. Anak balam di ko? Cukup. Manjek kelapa muda. Kalau awak di zaman dulu tu, ciek nan megang tali bawah, tingga oso-oso itu kan. Oh, barek. Itu nahan. Ambiak stamina lai. 500, 300 baru datang. 500 ambiak surang. Mahal ni. Ko. Tu a tu tupai. Hah? Tu a di kambia tu. Eh, tupai. Ndak tu. Hah? Jauah apo, bunglon? Bunglon. Ndak bunglon, mancik nak. Hah? Mancik nak. Pandai mancik, manjek tu. Ah, tu ko. Yang di ateh batang ko, ko. Ndak, yang di batang ko, batangnyo di patangan batang ko. Tupai. Tupai. Mancik. Mancik. Iyo kah? Oh, mancik. Rompek lah. Iya. Turun lai, Tan? Turun lai. Lihai kampuang mano yo? Lihai kampuang tigo tu yo. Oh, lihai. Kancang lagi. Loso. Ndak tapak kaki lah, buka sah. Laweh tu parak e tanah. Oh, jam 2, makin dalam marasai lah mangkek ni. Kalau dalam tu, dalam tu lah, ya, mangkek lah. Oh, bagian dalam. Kan pakai garobak ya dah. Ado payah kan kadang kalau jalan garobak, modal ko jalan lah aja garobak. Oh, banyak pambia. Masuk ke dalam tu ya. Oh, pambia lah dah. Oh, pengangkatan itu. Pengangkatan. Ini jatuh di tan. Ini jatuh tadi. Bulat kan kelapanya? Live kah? Dia. Ada kan komentar? Alun. Ndak, masih dimasukkan no. Wah. Ternyata kerambirnya berat, guys. Guys. Siat-siat angok saya. Oh, siat-siat angok.